66 angdeng Karbi Anglong Autonomous Council amahang kethek arni Joysing Doloi Auditorium Hall along lun kan amalin kepadopon. AGP Diphu District Committee atum pen Rong Ali arat atum aphan thelongso kepajir. Pakka field along ingnar hem kephalangno. Kardom, neli Karbi Birta thanpang Sami Sonaris Ronghangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Diphu Arts and Culture asai kam pen chepatirpi ponsi 66 angdeng Karbi Anglong Autonomous Council mahang kethek arni pachetongdun pen amahang kethek arni talondun. Vosik niphai 23 arni Karbi Anglong Autonomous Council 66 angdeng mahang kethek arni Diphu Arts and Culture asai kam pen chepatirpi ponsi Diphu Joysing Doloi Auditorium Hall along lun kan amalin padopon. Arni kangsam porphai 7 apor pen kepangcheng pon lun kan amalin along Karbi Anglong Autonomous Council Principal Secretary Joyshree Dolagapu pensi ingpu ponlo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council Joint Secretary Dhaneswar Ingti pen chenglok penang an kethe kiding atum chetongdun. Anparta local artist Bari Rongpharpi lapen Bijoy Lekthe atum chetongdun pusi birta ripdun long. Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik along angthek meme pusitame AGP Rachari Asong atum pen kesung keboi arat atum aphan kaiketa tengnene. Vosik niphai 23 arni AGP Diphu District Committee ahin pen Rong Ali ahavar arat atum aphan thelongso kepajir pon. Chomna aroi keparpanpet ajok lapen bangso aroi along dolong kave pen rat atum penang an kesung phonanglo. Rong Ali arat atum kaningje ateng ke Karbi Anglong Autonomous Council kachari asorkar do-an ta lapuson akerap ke pajir ponpelang pusi ningje. Labangso athelongso kipi kepajir abang lake Sibsagar District arlo Amguri LA Constituency a MLA lapen AGP General Secretary Pradip Hazarika atum pensi pajir ponlo. Labangso athelong kipi kepajir pon amei along AGP Karbi Anglong District Committee ameiphu Samsing Kro pensi ingpu ponlo. Khatkhati Police Station angkang Khatkhati Pakka Field along ingnam ingnar hem kephalangno. Birta kelongdun ateng ke patuve ajo porphai 10 ra achitim apor malom Khatkhati Pakka Field along ingnam a ingnar adilung vangsi penang an ahem lapen ihum kulat phalangno tekanglo pusi birta longpon. Kulat ahemphu Sitaram Parik lapen ahem kahenodun atum Ranjit Paul, Chandan Majumdar, Ajay Paul pen 16 an ahem phangnolo. Laso kephangno ahut kopai keme aphrang pen kachini angring kedokok ajok monit atum an ke apran joklo. Haladak arong SGB Bawan Singh pen pherangke atum aphan kethandun ke aphrang ta lason kesung pholo. Sita pini arni anta sorkar anatthu pen akerap avelang. Non adihu tame lahai alam kedo aphi anta ingnam raikom atum aphan kepachini aphi ta humri dam vangvelang pusi pachinidun. Non malomso apor aphan dihin apharman birta mo ingtonpon-ik sinang. Dashwini Classes, Nagaon. 26 selected out of 30 in JEE and CEE 2017. For dropper batch at Stadium Market, first floor, phone number 9864922277. 1 year engineering and medical coaching will start from 20th of June up to 5th July. KAT News Channel ahin pen nanglitum aphan nangvanpilo Attracto the Talent Show. The Artist. Karbi traditional attire and its innovation. Jongsi nanglitum labangso a-show along interested pulote ladak screen along kipi a-number along nanglitum humri iknon. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Royal Enfield, Ishan Motors, Ward number 2 near CCI Limited, Dimapur Road, NH 39, Chandrapur, Bokajan 782480, District Karbi Anglong, Assam. Kanch. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Kedamtang Vosik niphai 19 arni New Delhi along Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act Financial Year 2015 to 16 abaha keklem kedam keme aputhak Ministry of Rural Development, Government of India ahin pen Karbi Anglong District aphan nong-e pajirpon. Karbi Anglong Autonomous Council Principal Secretary Joyshree Doley Gappu pen New Delhi along kedengdun MGNREGA anong-e kelongdun aputhak pini anerlo porphai 11 apor pen District Rural Development Agency a conference hall along pherangke amei ingnipon. 2015, 2016. And during that period, our late David K. Timung was the project director. And we miss him very much on this occasion because he was very much involved. Mei along Nobojyoti Goswami pen kopuson pensi bangso anong-e kelongdun ma lapen labangso MGNREGA pen konatnatsi sai keklem dam ma bangso aputhak than pachinipon. West Karbi Anglong District Kheroni Range angkang along pini Vosik niphai 23 arni Kheroni Forest Range achokomar atum pen Matikhola arong along nok katiki ajo along pen ejon habit a-ingnar kithitang kelongpon. Vosik niphai 23 arni Kheroni Forest Range achokomar atum pen ejon habit a-ingnar kethitang kelongpon. Forest achokomar atum pen KAT News Channel apherangke kahumri dam ahut lapen karju kepadopon ahut birta kepachinipon ateng ke kedamtang penang an arni pen Amreng Reserve Forest along bangso a-ingnar aphan kelang chari mate kethek longledet ajok Forest achokomar atum pen kiri asai padoponlo. Athe laso a-ingnar Amreng Reserve tovar akungkungsi kechopan lapen tovar akungsi dover. Lapen monit atum aphan ta pasik sakse, motor kacheleng atum aphan sitame tovar pekji lapuson. Laso ajok forest achokomar atum kiri avarsai klempon bom aphi reserve angtan Matikhola arong alongsi kethitang arpum longponlo. Forest achokomar atum pen kaningjepon ateng ke komatne hele pensi ke-ap, laso ajok hithi irui anbak pangji pensi kethilo pusi pachinipon. Rong asor atum aphrang pen nangpachini asonte se langlongji apotlo puta ningje. Amreng a-ingnampi arecho kethi alam karjulong pen ongdung marat mareng api kanghon atum aning dukrinti. Ilitum mene ke have reserve dam kedam bombom he. Sitame la reserve along ke laso ingnar ke chetongtedetlo he, netum la mene ke Amreng reserve a-ingnar pusi netum me hiri le he, suspect lo he. Sitame dambom pen ta longle mat pini menmen la rong asor atum nangthan lo he, je lason son adim along ladak tharmek ve hidi arai along ingnar thilot ejon pu non nanglanglong para ke netum mala ke theklongle ingnar la cheplangdet ason lo non abangke. Aphansi doubt lo he netum. Lasi la ingnar kethi adim pen lapen ke monit ahem labangso angbong hailo lepin meter 100 baksi doji. Laso angbong pen birta nangliphan nangpipe ma rong asor pen? Hi, lason abirta ke ave, nelitum ta ladak ke RF ta kalidet amatsi lapu ke vang ta pan-o-edetlo, netum ta RF alongsi concentrate long amatsi pu abang hiridetlo lapen nangthan ta nangthante laso rong asor atum ta. Nohole te nelitum mane kosonlo, se kelang aphan avarsai do-i pulo sabo jongsi nangthan aphrang pen nangthan me kosonte. Pini abirta abangke lapu-an si kangton-iklo, lang-ibom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.